Malawi Today. Akuti zafika poti nduna ina itule pansi udindo zonsezi mu programu ya Chidzulo. Takhala mwepo pamene zambiri zikhale zikukambidwa mmenemo. Moses Magawa timafuna titawunikira komanso kukambirana makamaka pa nkhani imene ikupangabe surround the Amaryllis Hotel ku Blantyre. Nkhani zimenezi anthu akuzikambirana komanso adindo akuzikambirana almost each and every day. Timafuna titawunikirana tsiku la lero kuti kodi inuyo ngati mzika mumazitsatira bwanji nkhani zimenezi. Ndikugwira ntchito madzulo ano ndi Kalista Kamwendo amene ali pa makina, koma timatero kuti ayi malingana ndi Symplex Chityola Banda amene ndi nduna ya zachuma yakale ya dziko lino, amene akutero kuti ntchito yofufuza nkhani zokhudza Amaryllis Hotel akuti ingayende bwino ngati mtsogoleri wa dziko lino President Arthur Peter Mutharika atayimitsa pa ntchito nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka komanso Frank Mbeta yemwe ndi mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo, koma nduna yofalitsa nkhani a Shadric Namalomba wa MCP sapake matope DPP kamba kuti izi zidayamba nzaka zambuyomu chipani cha MCP chikulamulira dziko lino. Ndipo iwunika nkhani timafuna titawunikirana kuti kodi zomwe akuganiza Chithyola Banda nkoyenera kuti Mutharika aziyang'anire pansi kapena achitepo kanthu, chifukwa nkhani iyi ikadakambidwabe mdziko muno as dust continuously refused to settle on this issue of Amaryllis Hotel. Tichite bwanji ngati dziko? Achithyola akuganizira kuti President akadayimitsa ntchito nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka komanso Attorney General amene ndi Frank Mbeta. Titani kodi kulankhula kwake madzulo ano mukuyitsatira bwanji nkhani imene tayiyamba madzulo ano? Mwaswera bwanji pa line apa? Ndaswera muno kaino. Ndaswera, takulandirani kwambiri amaseko. Timatero kuti ndikukhulupirira mukutsatira television yanu nkhani imene tikukambirana. Ayi. Hello? Duze. Chabwera. Zikatere zimativuta muone talankhula nthawi yayitali tione awo amene ayimva nkhani. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera ti live pa Luntha television madzulo ano tikudziweni kumene tafika. Muli mutayitsitsa mutatalikira na TV yanu kupasa feedback yoyipa kwambiri imene sitimvana china chilichonse. Talikira ndi TV yanu tikhale ndi clear audio pamudzi pano. Dzina lanu komwe mwatiyimbira, maganizo anu pa nkhani imene tikukambira nayo. Ni maganizo anu ndona kuti maganizo Chityola ndoona. Okay. Koma pamene pakusadukisana magazi ndibonera kuti ayimise nduna zachuma. Okay. Anduna zachuma sakwenda kwayimisa koma Mbeta ndamene akwenda kwayimisa chikwata nduna zachuma kunkhani za mukada muli pa line pomwepa pitizani kulankhula maganizo anu nkhani zimene za network. Tachotse titengena pepani mukhoza kuyimbanso foni sife koma nkhani za network. Mwaswera bwanji pa line apa? Bwana mwaswera bwanji? Chabwino. Mukayimba foni, let's be together, we need your energy. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Ndaswera, dzina lanu kumene mwatiyimbira? ndikuyimbira kuno kudetsa. Achithyola akuganiza kuti Mutharika achitepo kanthu pongowayimitsa ntchito a nduna zachuma komanso a Frank Mbeta, koma Namalomba akuyika nkhani inso akuti inu musatipake matope, nkhani zimenezi zidayamba mchipani cha MCP. Mukuyitsatira bwanji nkhani iyi? Isazipotolekera ndi nkhani kuti namba 2023 ndikuona ngati kuti sikanzeru pakali pano kuyimitsa nduna zachuma. Oh. Yes. Kufuwa chani? Kani ngati namba 2023 jenti yang'anisise komanso tifufuze zoona zenizeni pamene paki
akufufuza ndiye waja akamaliza ndikapena pangakhale decision yokwanira onena kuti anthu ayimitsidwe ntchito chifukwa apezeka olakwa panopa palibe ndi mmodzi yemwe amene wapezeka olakwa chifukwa chani chifukwa chonena kuti akufufuza ndipo pamene akufufuza sitingamsange munthu kuloza chala kunena kuti iwe ndiwoyipa tiyeni tiyang'anitsitse kuti nkhani yonse yende mndondomeko mwake kenako oyenera kuyimitsidwa ntchito ayimitsidwe oyenera kupitirira apitirire chabwino ithudi tathokoza tikumuse mdzina lija Chonchi aphiri mukhale ndi usiku wabwino leso zinazipona kupitirira kumva maganizo anzika mwasula bwanji pa line apa tatula ena mwachangu mwasula bwanji chabwino iyo ni nkhani ya network tipitirira kumva maganizo anzika ena maimba m'maiko akunja kudzera pa lamya makamaka pa tsamba la mchezo WhatsApp titolanso amene wakuti timve kuti kodi maganizo awo ndotani mwasula bwanji pa line apa taswera maseko ajatu natituzeni chabwino amene ndithu zikumandivuta kuti ndibwerezenso it's a long story at the same time ena amene abwera pa line apa ndi ani mwasula bwanji ndaswera mukutsatira television Yes. tipaseni maganizo anu amadera ku Kasungu mukuganiza motani Chithyola akuterotu no apopo ndi nzeru ya atayimitsa kuzi ndalama zambiri zati timadula misonkho and on top of that so zionesa mphamvu za president kuti akukonda kwambiri dziko lawo yes so in so doing zisatengere kuti NCP anaziyamba inde anaziyamba kaya analekera panjira komano amalizisa ndamene zikutionekera ngati iwo ndamene ali fault. So you are in support kuti president ayimitse ntchito nduna ya zachuma. Yes, indeed. Tathokoza mukhale ndi usiku wabwino. Ziko. Kupitirira kumva maganizo anzika mwasula bwanji pa line apa. Bwana mwasula bwanji. Tikuyembekezera kuti mukayimba foni ndi kuti mutsatira mwasula bwanji. Mwasula bwanji. Ndaswera dzina lanu kumene mwatimbira. Simon Jira kunzimba. Chabwino perekanibe ni energy mkati mwa program imene timafuna be energy timve maganizo anu kwambiri kuti kumene mukutimbirako mwitsatira bwanji nkhani iyi. Nkhani yo ndayitsatira bwino kwambiri. Nde maganizo anga ndimaona ngati kuti nangati boma limene lalowali tango ka myezi kandi 5 kandi 6 ngani yogulisidwa kwa Amaryllis Hotel ngani yoti chintu chijanja chikulu chinthu choti chikhoza kungopanga kugulidwa mu myezi 6 yoka. Komanso paina zoti panali mwina maplani ena kumbuyo ku amene anakhazikitsidwa nde ngani inabe kuti inapangikabe pakanthawi. Ndeni maona ngati kuti azathu a public affairs committee amene akunyumba ya malamulo amenewa amene amapanga kafukufuku pa nkhani. Maona ngati zikhoza kukhala chanzeru ayambire pasi penipeni kuti nkhani inayamba bwanji pamene zinayambira akayambira pamene popo pamene azifika kumapeto kumene akufuna kuti iye chonse nduna iti tani zikuona ngati kuzisisha nzeru iyayi koma nkhani ili ndi mfunda wake kumene inayambira. Akufuze kumene koko chifukwa ine 6 months munthu simungakhale pasi kuti pakana kupanga kuti ati ndigulise chinthu ichi zosatheka because ijazi chinthu chachikulu ndalama zambiri. 6 months mukhoza kupanga kuti ayi tifuna tigulise chinthu ichi ndalama munthu kupereka kusaina na agreement and the like zimenezo zosatheka. Koma ndikuona ngati nkhani iyi palichabe china chake chimene chikubisidwa chimene chili kuseri chimene chifunika kuti iyo public affairs committee achiunike bwinobwino otherwise ngofuna chabe mwina kuona ngana chabe maina pamenepo koma mene landuna information meneyo ine ndikugwiza nawo kuti atinki ngani inayamba nthawi ya MCP. Nawo ngati ngani inayamba nthawi ya MCP therefore ma officials amene analipo nthawi imene ya MCP ayena azoti afufuzidwe pamene chinthu chimayambidwa ngati awaso amene awa kumene wa DPP pali zina zomwe akufuna zoti afufuzidwe nawo afufuzidwe then kenako pamene pazibwera ma directions ngati mene amanene ajina leader of opposition. Chabwino tathokoza kwambiri kumva maganizo anu mukhale ndi usiku wabwino.
ndathokoza kwambiri. zikomo kuitira kumva maganizo anzika pa nkhani imeneyi. Fumbi likukanika kuti litsike pansi pa nkhani ya Amaryllis Hotel. Mwaswera bwanji madzulo ano? Mwaswera bwanji. Ndaswera ine ndi Moses Magawa. Ino dzina lanu kumene mwatiimbira? Ndi South 3 kuno ku South Africa. In South Africa takulandirani nkhani mukuyitsatira bwanji Chithyola kuti a president musakhale pansi. Kane ndiyitsatira bwino. Ndikugwirizana ndi maganizo a Chithyola kuti ndina makamaka ya akane Mbeta amene akuti ayimisidwe kupatula pa andona za chuma. Mwasiyanitsa bwa chifukwa chiyani? Chifukwa chonena kuti andona za chuma iwo nkhani ya ndalama zimene za pension fund sizimawakhudza ayi. Okay. Ndi iwo sakuyenera kwayimisa koma anthu ena amene atchulidwa mpologalamu imeneyi makamaka pakafuka amene akuchitika ku parliament. Pakuyenera kuti anthu amene ajawo ena amene ali mboma akuyenera awayimise ntchito. Okay. Chifukwa chonena kuti akakhalabe mu ofesimo ndionera kuti ali ndi kuthekera kusokoneza maumboni ena ndi ena. Chabwino. Ndi panopo akuyenera kuti ayimise kupitiriza ndi anthu amene sanatchulidwe kaye kupatulapo anduna za chuma sizikuwakhudza. Chabwino. Tathokoza ku South Africa kumva maganizo ano amene ndithu achita spare nduna ya zachuma koma kuti Frank Mbeta akuyenera ikidwe kaye pambali kuti ntchito imene ikuchitika pa nkhani imeneyi ikhale kuti ilibe mavuto ena onse. Kupitirira kumva maganizo anzika kuti inu kumene mukutiyimbirako mukuyitsatira bwanji nkhani imeneyi. Mwaswera bwanji? Ine matandala bwanji. Aine nthupi mwabwino nkuchisi. Onake chifuwa, pepani msadabi onake chifuwa. Ndamadabwa kwambiri kunchisi kumachoka chifuwa mukangoyankha foni. Tentidule ni nkhani. Teroni. Tidule. Yeah. Boma limene lilipo akunena kuti ndipo akakunena kuti ngakhale pa campaign. Tisatengera kuti uyu ndi wandale, uyu si wandale. Koma titenge ngati kuti tosependisa Malawi, tizichita chinthu chimodzi. Tisamachite zinthu zokondera mbali imodzi. Okay. Pachichewa pali mawu amane kuti fiti ni imene yagwidwa. Ndipo iwowo amachita uneneratu unena kuti zimene ankachita MCP iwo sangapitirize zinthu zimenezo koma iwo akayamba zawo. Okay. Ndipo peza akayamba zawo nchifukwa chani akalolera kuti Amaryllis Hotel igulitsidwe pamene iwo mane kuti sangalolere zinthu zawene. Kuti pa mphindi ya Ruben Lowe akeni kandodo ali nduna sana wachotse na manena kuti anthu awachoke chifukwa akuveka fungo lote. Okay. Ndiye soka ndikabanje president ngati iye yanena kuti asafuna katangale mdziko. Anthuwo mpomveka ayimitse. Okay. Mpomveka kwambiri kuti anthu amenewo oyambe bayima pa ntchito. Okay. Koma kuti alasiye ndiye kuti lolo mbodza. Okay. Ndiye kuti amene alulankhula awanena kuti ayi MCP isapake mautope TV amene waludziwapo kanthu iwo amanena kuti sangachite kanthu pa zinthu zimene boma limene lapita limachita. Adatengapo gawo bwanji. Ndalama adatutsa ndani. Iwo dayenera kukana kuti ife sitifuna ziphuphu. Sitifuna katangale. Okay. Zikomo kwambiri. Kunchisi usikopambana. Zikomo. Kupitirira kumva maganizo anzika Mwanamveka kodi ayimitsidwe pa ntchito malingana ndi Chithyola. Atana president chifukwa Namalomba kuti ayi m'manja mwa MCP ndi mmene muli matope ankhani imeneyi zidayamba ndiwo afuna tayipaka DPP. Mwaswera bwanji madzulo ano? Mwaswera bwanji. Ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira? Ndine Gideon kuimbira kuno kumfanya. You have the floor now, Bwana Gideon, maganizo ano pa nkhani imeneyi. Maganizo anga ndionena kuti andunawo kumaso onse okhudzidwa ayimitsidwe ntchito. Chifukwa ifeyo ngati mmodzi wa masiku 70 amene tikuchita kontrobiti ndalama za zimene zizabedwa zimene zikungotengedwa zimene akuti boma ifotokoze bwinobwino kuyamba paja MCP amanena hotelo inali 40 billion. Abwera DPP akunena kuti hotelo yomwe ikagulitsidwe pa mtengo wa 100 billion. Ndezi kutheka bwanji hotelo yomweyo. Yeti munthu wina wake wakumuzimphunzisi nesi wa polisi akuvutika kwambiri kusowa ndalama. Yeti boma ikugula ndalama za pension koma kungoseweretsa.
amene agwira pano amene andikawena kuti agwire achosere chilo kumasamanibe kunedi kudididi serious chabwino ndithu bwana tathokoza kwambiri umva maganizo anu bwana ndiko kwambiri Gideon ukuimbira kumtaji modzi mwa masivo 7 amene akulire kumasakunga kupereka kwambiri kuntaja uniphoke kusanje kuno kusanje kumsanje tathokoza kwambiri modzi mwa masivo 7 akutero kuti ayi akumva kuwawa ndipo DPP ionetse chamuna pa nkhani imeneyi mwasula bwanji machulano bwana muli live mwasula bwanji chabwino awo afuna timvere zinthu zonse zochitika ku nyumba mwasula bwanji chabwino tipitirira kutola ena ngati tayankha foni imachita odziwika kuti ayankhalirawa tayankhulani mwasula bwanji pa line apa titole enanso mwasula bwanji pa line apa madzulano chabwino titolenso ena chifukwa nthawi ndimene ikuthamanga mwasula bwanji pa line apa titenganso ena mwasula bwanji Taswera bainuyo. bwana ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira ya kani ndia network mwasula bwanji pena bakengati wachita kugwida munthu wakhosi network imene mwasula bwanji pa line apa bwana mwasula bwanji Taswera buno gaini. lanu dzina kumene mwatiimbira Ine ni Maikaundo. Maikaundo Kuplanta. mukitsatira bwanji nkhani a president nkoyenera kuti amve zimene achithyola akuyankhula kuti nduna iyi yazachuma ikidwe pambali komanso a Frank Mbeta mukutsatira bwanji nkhani zimenezi Nkhani imeneyi sinaende bwino. bwanji mwatero anthu anala kwita anthu a mapensioniya. Anthu amene wamangidwe achithyola ndazinzawo. mwati bwanjiso Achithyola ndazinzawo amangidwe. Ayimisidweso ntchito. okay Kuti nkhani iyo yende bwino anthu amene wawo ayimisidwe ntchito. mwatchula bwanji achithyola pamene achithyola ndi amene akuti ayimisidwe ntchito ni nduna yazachuma currently a Mwanamveka. Why are you now ushering this issue kwa achithyola? A Mwanamvekawo ndozi sinasalire bwino nkhaniyo pirizani kupereka maganizo koma nkhaniyo ikuchokera kwa achithyola amene akunena kuti a Mwanamveka imekaye pa ntchito potengera kuti nkhani zimenezi zikuzungulira kuti no zifufuzidwe bwinobwino. A Frank Mbeta attorney general nawonso akuyenera atayikidwa pambali malingana ndi kulankhula kwa achithyola ngati opposition leader of opposition. Ndimene nkhaniyo zulo apaki mmene amalongosola ndinamva kuti anatenga ndalama za mapensioniya kugula Amaryllis. Yes. Komano zimenezozo zinachitika bwanji boma limene lidatali likuti limadziwa. Chifukwa anthu onse amene akuzungulidwa ndi nkhani imeneyoyo pomasika yoyo matifunsa mafunso kuti mukuiona bwanji analani mukanakhala kuti mwayimisa anthu amenewo ntchito. Okay. Mukanayimisa ntchito anthu ena wamangidwe kuti nkhani isoveke. Okay. Tathokoza kumva maganizo anu kublanta. Tathokoza. Zikomo kupitirira kumva maganizo anzika pa nkhani imeneyi ni nkhani ndithu imene wina aliyense akumayitsatira komanso makhala nayo chidwi tikutero kuti mwina case mwangotipeza kumene maganizo a Chithyola Banda akutero kuti a president a dziko lino ndi Mutharika ndiye nkhanizi akuyenera kuti azipange hando mofulumirirapo makapo wayika pambali kuyimitsa ntchito nduna ya zachuma amene wanda Mwanamveka komanso a Frank Mbeta ngati attorney general pofuna kupereka mpata wabwino kuti nkhani imeneyi ipitire kuunikidwa. Komatu ndi zimene tikufunsana kuti kodi inu mmene mukuganizira ndikoyenera kuti zichitike motero a Mutharika amvere zimenezi kapena angoziyang'ana ndi kuzimva monga munthu amva nkhani. Mwaswera bwanji pa line apa? Bwana ine ndaswera mwaswera bwanji. Ndasweranso tafika kuti madzulo ano.
ine ndi jiyo ya South Africa. Timati mukhoza kukhala tsopano ni mpata opereka maganizo anu pa nkhani imene tikukambira naye. Ine maganizo anga ndiona kuti nkhani imeneyo yochokera ku boma la kale, it's a mix ya boma la kale ndi boma limene lili pano. Okay. Anthu andalewa ndi anthu oti zawo ndi zimodzi. Akhoza kulankhula mawu osiyana koma zochita zawo ndi zimodzi. Okay. Modi kuti nkhani parliament iyi committee imene yapangidwa form ifufuze bwinobwino mudzaona kuti anthu amene ali mu nkhani imene ndi akale komanso amene ali mboma panopa onse zawo zochita ndi zimodzi. Then ndimaona kuti ndi bwino kuti aministawa adayimitsidwa atode general ayimitsidwe ensa amene ali mphamvu mu nkhani imeneyo alandire chilango bwana ndi ndalama zambiri zimene zikuonongedwa. Maganizo anga ndi amene. Ku South Africa thokoze kumva kuti nanonso mayikapo maganizo anu. Kwambiri. Kupitirira kumva maganizo anzika pa nkhani imene tikukambira naye tafika mbali timasora bwanji. Chabwino au sadakonzeke masora bwanji. Ife taswera bwino kakumeko. Aida swera lanu dzina kumema timbira. Achimtsaka ziphiri kuchokera ku Blantyre. Aphiri ku Blantyre takulandirani. Inu tapereka ni maganizo anu tsopano mukuitsa. Ife tingopereka monga mmene nkhani ilili. Inde. Kanizira sokuti oyayi koma mwakuti maina amene athwidwawo kuti tione ndi amene 2014 mpaka na 2019 anayilamulira dziko lino. Okay. Ndiye gulu mwelonso lachoka kumene kuja ulendo uno namene sakulamuliraso. Ndikufunza kuti zonyasa zimene ankachita pakati pa 2014 mpaka 2019 zapitiriraso mpaka napano. Ndiye monga mmene zikuzekeramo amene yakukhuzidwawo zonadi alemera kuti akhale pambali kuti inkoya leyo iyende bwino chifukwa sangati munthu ali mu ofesi kenaka nkumafufuza semeuja ngera ipresident kuti apindapinda mapepala amene ali mmene mujamo ndi amenewa alemera kuti akhale pambali. Chabwino. Chifukwa ngati tione mbuyomu zidachitikapo monga inasananena kuti padali nduna zina kaya za boma la vitalija nazonso adazichotsaposo. Okay. Kuno ngati apapa akangolephera kwayika pambali kusiyeza kuti zaziphuphuzo katangaleyo boma ili likupitirirabe kotero kuti ngakhala akumanena kuti iyayi tifune thane ndi ziphuphu izozo nkhamba kamwe chake. Okay. Komano action kuzochita zawozo zikusiyana zimene akuyankhula. Chabwino. Kotero kuti pasapite sonthawi kuti payenda patesa bati athunthu anthu amene asadachetsere sika kuti ngatasa ichititesa bati athunthu kuti president iwo ndi anthu awo anduna zawozo wonse akusangana nazo zimene akuchita zakatangaliza kupitirira nazo. Okay. Zimene adachokera nthawi cha 2019 ka 2020 cha ndikuti akupitiriza ndi zomwe zonso mpaka napano. Chabwino. Awani nawo kuti no atawa ayimitsidwe momwe modi akhale pambali kuti inkoya leyo kakufuzako kuti kuyende bwino mwachilungamo. Chabwino. Achimtsaka zito atero. Tathokoza kwambiri kumva maganizo anu Aphiri ku Blantyre. Kunoko ndithu. Tathokoza. Zaitwa. Zikomo. Abera ndithu akutero kuti nkoyenera zinthu zimenezo kuti munthu sugwira ntchito mafufuzidwanso sizingayende bwinobwino. Maswera bwanji pala ina apa? Taswera maswera bwanji Mr. Ndaswera perekani lanu dzina komanso kumene matimbira. Mr. Madira Kasungu. Oh yes, mistaken of identity. Munaona ngati munayimba kale. Chabwino Amadera maganizo anu ndotani. Simutsatira nkhani ngati? Taisatira ndithu. What's your reaction? Ine ndibona ngati kuti maganizo amene apereka chisawo nthena ake munamwaka atha kutithandizawo ngakhale kuti pausipa kuonekabe bwino chifukwa kukhuzika kwa anthu awawo zikuakhuza bwanji anthu kuti amba kugwira kumene nde
usisufu wapanda moto kalipo okay kuti katumpuke kafunika kukadekera ndiyo buno wake ifungatife kuno ujoti ni mwambe mati okumba fuko saka ndi phuma ayi ndipo nkhani ingazungulire koma pena pake ndithu paziwika maina ajamba kununuka aja nkupeta anthu aja akatengedwa kufinyidwa acho asazinzawo ndiye ngati apanza kuti iwo acho ngati ati nzoti ali numboni ndithu wina wake sonza kuti anunawa ali involved komanso wa general also ali involved ndiyoti angoyene kuti awikeke pambali chimene tikufuna kwambiri ndi chilungamo tichidziwe kuti ndalama zimene zizi zimayenda motani ena zikwakhuzanso bwanji ngati akukhuzidwanso mwachanguso nawonso wina achosedwe paja pakhalenso munthu wina amene amati ngathe kukhulupirira chifukwa pano pane zovuta kuti tisunga munthu amene akumveka kambiri kenake kosakhala bwino pampando waukulu ngati umene ujawo ndiye ngati ali kambiri kenakake mwachangu yangu pafufuzidwe paonedwe kuti pamene kuti pavuta ndi patipo kena kuti onesogolo ngati ziko chabwino ndithu maganizo anga ndi amenewo kukasungwa madera tikuthokozeni kumva maganizo anu ajomo kwambiri sitira kumva maganizo anzika mwachidule kwambiri nthawi yathu ikuthamanga maswera bwanji maswera bwanji atuguli bambo anga ndaswera kodi nkuti umeneko kuno kwanje unjaro akini chirepozi maganizo anu pankhani ali mutani anthu amene waranenera imitide kuti kufufuza kwende bwino pasafufuza wina ali pampande komanso ndeti anthu omwewo amanena kuti ndanyamara odziwa zachuma bwinobwino ipano ayambano kusokoneza zachuma ankazidziwa zija ngatimbiwa amanena anza kuti sadziwa zachuma koma apapa ndeti atengera ndalama zimene ife ngatogwira ntchito mboma zimene tidzavume adzatipatse ndalama zake ena amazija amakagula zinyumba zodula izozo zolinga atipanga mabizinesi ndalama zefezo ifeyo anthu akefe potidula idangozindikira kuti ayamba utidula koma zosaruza zija ndiye mwina cholinga chawo chinali chimenezi koma nonde kuti apapa ayenera akonze cholinga chake akakonza ifenso titosangalala anthu amene amitidwe kuti afukike gatapani drama zambirimbiri utuluka luna zachuma salakhulapo kalikonse yakamanena kuti ali msiku afuna paka marokitizi iwo watu ali ndi maso akuona ngati afuna wapaka maropa adakenera ulula maina anthu amene adatutsa ndamazo iwo zisakhudwe koma kungoti afuna atipake maropa osanena bwinobwino kuti amene adatutsa ndamazi ndakuti amenewo ndiye ofunika kwayang'ana koma apa zichitika mu nthawi yawo ifeyo tiyang'ana iwowo amene ali panoda amene atutsa ndamazi ndiye amene wayimitsidwe ndamazo atifufuzire aone kuti kodi amene wapisa dzanja mthumba la line yake ndani anwakefosa chabwino itodi chabwino Kingsley tithokoze kwa njonja kuti mwayikapo ndemanga yanu mukhale ndisikopambana kwambiri kupitira kumva maganizo anzika mwasula bwanji pala inapa chabwino amene tinapatsa mavi zanyangochitika kuti aduka tipitire kumva maganizo ochuluka akubwera ndipo ochuluka ndiwo amene akuyimbanso m'mayiko musafoke amene muli m'mayiko akutali ndi dziko lino tipitirabe kumva maganizo anu tikuyesa kutenga ina mwasula bwanji bwana mwasula bwanji chabwino amene usadakonzeke mwasula bwanji masura kubwanji pala inapa sana konzekeso mukayimba fumu masura bwanji masura bwanji ndikudziweni dzina lanu ine ndaswera ine ni tumzozo choka kuno Ngatabe nkhani mungitsata bwino tachitani maganizo anu timve zimene anena achitola ineyo maganizo anga ndakuti anthu awa ayimisidwe ayimisidwe kwa zimenezi tikangokhala chete zidipweteka chifukwa sikoyamba anthu ife amatitenga ngati zisimu nde sikoyamba kumapanga zimenezo nde zimene ndikufuna ayimisidwe ayime akayima akafufuzidwe muno bwino tiziwe chilungamo chake mchoti bwanji chabwino ife nditele pamenepo ndathokoza lina dzina lanu lija ni Chimzozo kuchokera kuno Nkata Bay mukhale ndi usiku wabwino tathokoza zikomo apena wabwereza kawiri kuti ayimitsidwe kena kwa ime ndewili nkhani imene iyi akuti iwo yakomera mwasula kubwanji pa line apa
palaina apa tatulaina osakulankhula titengena maswera bwanji ndaswera bwana dzina lanu kumene mwatiimbira komanso NJ family patali kwambiri simumveka ngama kucheza kulilongwe kulilongwe uko tayikani pafupi ibe ndi foni yanu mwatalikana nayo kwambiri ndikuvutika bani ndiwafuke komati chifuwa chifuwa pepana chitani jinja pang'ono komabe maganizo anu ngotani maganizo anga ndionena kuti anthu awawa akwena kuti amangidwe komanso ayimitsidwe afike pomangidwa mpaka ayimitsidwe choyambirira titero oho chifukwa chonena kuti nkhani iyi njayiko okay komanso tikoza kunena kuti mwina nthawi yachepa komabe chifukwa chonena kuti ndi corruption munthu amayesesa kuchita chimene angachite zitheke okay yes ndiyeno awa wati kwati boma ilili kulidziwa sikuti ndi kuyamba ukubira mbuye muso zakhazi kuchitira zina okay sitili vanhu kumanena zabweyo zokumati tikuyankhula izesi now asanene kuti boma lakalilija ndimene linandisa nkhani ife panopa tikuyang'ana iwowo okay iwowo chinthu chonse chimene chili cholakwika adpp chimene ayimitsidwe amapanga iwowo ali ndi mphamvu panopa kuchikana okay yes ndiye chinthu chonse chimene chichitika panopa ndiyoti ife tikuyang'ana iwowo chabwino ngati ambuye aja analakwisa iwo akuyenera kukonza sakuyenera kupitiriza zolakwikazo okay chifukwa tinachosa chifukwa chonena kuti ampanga zolakwika chabwino awaso ngati akupitiriza kuti azipanga zimene zawo amapanga zolakwika zija ndiyoti sofe tigwirizana nazo chabwino ndiye panopa iwowa apange zonena kuti asangalatse dziko la Malawi okay chifukwa ndalama zonse zambiri masiku onse akupitika okay tithokoze dzina lija kulilongwe ngama kulilongwe mukhale usiku wopambana pamwanga zikomawambira tukole zikomo amene wakuti ayi nkhani ndiyoti awayimitsidwe kupitira kumva maganizo anzika tikaona ndithu mmene anthu akuimbira foni pa line apa ochuluka ndiwo amene akuti mayina amene amveka pa fungo limeneli ayimitsidwe inu maganizo anu ndiotani amene mukutsatira luntha madzulo ano mwasula bwanji pa line apa titole nawo sadakonzeke mwasulako bwanji ndaswera bwana mwasula bwanji ineyo ndaswera tikudziweni madzulo ano ndine Mr. Bezi ndikuimbira kuno kuzombako muitsatira bwanji nkhani zimene anena a Chithyola atitu mpaka ayimitsidwe anduna komanso attorney general mugwirizana nazo isimanga timayi nkhaniyo ya Chithyola iyo ayime kaye ayime chifukwa chakuti ifeyo mmene tikavotera boma limeneli tinavotera kuti mwina lizipanga chilungamo ifamba licho la boma lina lija ndiye akakhalira kumalichiwa boma lina tili boma limene tinalivotera DPP ndiye iwo ayime kaye kuti ifeyo amayachichewa akayitira okay kuzomba tathokoza kumva maganizo anu kupitira kumva maganizo anzika mwasula bwanji pa line apa tatuwapo ena thousands of people are calling through njira zosiyana-siyana tatuwapo ena apa mwasula bwanji tsopano phokoso lachuluka tayesetsa kukokerani takuchotsa mponi tatula ena mwasula bwanji bambo anga ndaswera tafika kuti madzulo ano ndine kodifule palikene kuno kwa Katayira kubunda kubundako muitsatira bwanji nkhani zimene anena a Chithyola akuganiza kuno bwino ati mpaka na nduna ya zachuma itayimitsidwa kaye komanso a Frank Mbeta ngati attorney general muitsatira bwanji nkhani zimene zandizotheka amene nkofunika atachotsedwa papa chipane ndikuti kungokhala ngati kuti akupanga uzimba wa mbewa za mmagesi okay kuti wagwira ndi zake okay akuiwala maudindo wawo amene awayenera kuti azitani aziyendetsa okay truth kubunda tikuthokozeni kuti munabwera pa line apa amene onso akuti ayi nkhani ndiyoti ayime kaye achotsedwe kaye pa ntchito yawo mwasula bwanji madzulo ano tikupempheni yankhulani mwasula bwanji aswera kaini bwana ndaswera lanu dzina la pansonkhene ndi Moses Makawa inu ndi yani ine ndi Mike kulilongwe
kodi kulilongweko mwitsatira bwanji nkhani imeneyi Chithyola waganiza bwinobwino mpaka na anzawo ayimitsidwe ntchito? Chithyola sakuganiza bwino. Inu nokha tonda amene mwabwera pano kuti sakuganiza nchifukwa chani mukutero kulankhula pano? Chabwino ku TV ko msamamve zimverani direct pa phone taona ni mamini chapita tatola ena pano mwasura bwanji bwana ndaswera tikudziweni ikumveka movutika kwambiri mwati dzinalo perekani maganizo anu bwana ngakhale kujama kumabe mwina amalawi akhozotolapo mwitsatira bwanji angomangidwa chabwino chabwino ayi tithokoze kumva maganizo anu kulilongwe zikomo abera ndithu afika nchigamulo kuti atango anjata ango amanga sono inu mukuitsatira bwanji nkhani imene ayitokosola Chithyola Banda Symplex Chityola Banda atero kuti ayi maina awawa atayimitsidwa kaye pa ntchito amthalika achitepo kanthu Namalomba ananena kuti sono awa ni matope ufuna kupakana izi zidamba ndi MCP muitsatira bwanji nkhani imene ya Amaryllis Hotel pa line apa kuno kulilongwe lanu dzina la pansonkho maganizo anu pa nkhani imeneyi? Ine Asante Nchiko kuno kumitunduko mutipo bwanji pa nkhani? Ine nkhani iyi ndikuona zoti anthu amene walitsidwe ndithu. Chifukwa chani kodi? Muli palaini perekanibe ni maganizo anu. Chabwino zomwe zija zoti munthu obe amataka yankhula halo ndima ineso ndachitako basi mamvera kaye uko kodi voice yanga imveka ku TV kena koso ndzipitirira ndi timachedwa mwasura bwanji madzulo ano? Tatuka madzuka bwanji kuma kuswera ine ni Moses Makawa inu ndi ani bwana? Inetu ndi chini ndigimbira kudowa ko mwitsatira bwanji nkhani imeneyi? Inetu ndikunena kuti amenewa afufuzidwa bwino bwino chifandira mazaboma zisamango vita zonjeya. Ngomisonko ya Malawi imene. Ndithuti tathokoza kudowa mkhalendo siwa bwino. Kumva maganizo anzika zosiyanasiyana zimene zikuimba maiko akunja kwa dziko lino komanso kumalawi konkuno palaini apa palochuluka ndiye tionebe kuti awani ani mwasula bwanji madzulo ano mwasula bwanji? Ndaswera dzina lanu bambo anga kumene mwatimbira? Mtemang'ombe kunchisi kuno. Mtemang'ombe kunchisi maganizo anu pa nkhani yakuyenda motani? Maganizo anga apa ni wofunikwa amanga amenewa. Mwagamula kwambiri kodi zafika pamenepo? Nanga si ndamaruza misonko zimenezi. Komanso vulo lake boma limeneli oli mabelo ntu. Msarero Antemango uje ni ng'ombe. Ngati lunapo kanda milandu ngati pamene. Ndipuli daya ngeti kotola sira kuluvye kwenye boma limeneli nchilo zawo zakubasi. Msatero mpawaire. Ingo vempa bwana akurasa alegerere. Chabwino. Sipaka ngo alegerera ne uri sira kurugirira so ya. Abantu chunga mujionege. Chabwino. Muri teri ungo digirira uri kodi bwana ajira bojani pamene. Chabwino. Wanda amazi nzantu ino somuga eno rani za misongo. Kama mwana kumene zimajogera. Oba majira chungamo.
koma popeza mwina popeza ali kudzula apo pafika panthuzi koma adziwe mmene achokera amene adali mbomawo iwonso nthawi izakwana ukhoza utachoka. Okay. Zikomo kwambiri bwana. Kunchisi bambo wanga ndikuthokozeni kumva maganizo ano. Madzulo abwino zikomo kwambana amene ndithu alankhulako maganizo awo tipitirire kumva maganizo anzika. Masula bwanji? Bambo wanga ndili bwino lanu dzina mulola tilidziwe. Ndine mkwiza mamulo kungulwala. Perekani maganizo anu mulini nthawi yonse madzulo ano. Maganizo anga ndina kuti topaka ntchito umenewo ayina kuyimisira fonda amene akuononga boma. Ya, sowaza kuti ndimene anthu amatonera boma sikuyenda bwino president chanja ligula kuti makhala kadridi lomwero ndiye pali topaka ntchito ngati umenewo ayina kuyimisidwa. Chabwino. Ndithu bwino. Tathokoza mkhale ndi usiku wabwino. Zikomo kuiona ndithu bwinobwino data imene tikuitsatira pano ochuluka ndiwo amene akuti ayi President maso ali kwa inu akutero kuti iwo amene akumveka fungo lotere amene wayimitsidwe pa ntchito sindikudziwa palaina apa pabwera ndani ndiona nambala zina zakunja tsopano nsachite kangati kuti sindidziona ndi yankhe ndi ani palaina apa mwasula bwanji. Hello. Yes bwana muli live pa Luntha Television lanu dzina mmene mwazimbira. Ine zina langa ndine Dickson Nyembani kuno ku South Africa ku Port Elizabeth. Ku Elizabeth uko maganizo anu ndi otani pa nkhani iyi kuno? Maganizo anga pa nkhani imene akuyankhula Chithyolayo. Chityola Banda mutu awo sikugwira bwino bwino. Musayi khotese mwatani kodi mutero sajani ndikutero chifukwa chokuti kunena kwa Shadric Namalomba nkhani ya hotelo iyi inayambira pa kanthawi ndithu zaka zambuyo lamulo wa chape. Okay. Ndino kuti nkhani yonse tiziziwa taiziwa chifukwa chokuti governor amene wayikidwa ku Reserve Bank panopa ndi amene nkhani wakhangati wayifukula Malawi silikanaiziwa. Koma governor uja wayifukula nkhani iyi kuyibweresa poyera kunena kuti anakaniza anthu aja kuti asagule hotelo ija komano iwo anakakamira kuti adani agule hotelo pamene amalayita ichiwa koma ukanakhala ngati ulamuliro uja wapita uja wa MCP tikanaziwa ndipo ifeyo ndi chikhulupiriro chokwanira ndithu kwa Professor Peter Mutharika kuti nkhani iyoyi ikamata tiziwa mitu yake bwinobwino kuti nkhani inayenda bwanji chifukwa amene pali pakuoni chakuonekeratu kuti pali katangani. Okay. Ndino awa Chityola Banda chimene akuyankhula sakuchiziwa bwinobwino. Tuine maganizo anga ndi amene ono ndithu. Tathokoza ku South Africa. Nkhani tingoisiya apungu akaifufuza bwinobwino nkhani imene iyo mitu yake izikwa bwinobwino kusogolo. Chabwino bwana. Tathokoza kwambiri kupitira kumva maganizo anzika amene ndithu aperekako maganizo awo tionenso kuti kodi ena ndi adi amene akugogoda palaina apa kuti timve ku maganizo awo abwerapo ena apa mwasula bwanji madzulo ano. Hello. Yes bwana mwasula bwanji. Ndaswera ine Moses Magawa tikudziweni. Ine James Moyo kuno ku bypass kulonga. Chaku bypass uko mwitsatira bwanji nkhani imene ya Amaryllis Hotel kuti afika pota Chithyola kuti aya Mutharika musakhale pansi musaonerere nkhani iyi tayimitsani ntchito anduna azachuka komanso a Frank Mbeta amene ndi attorney general inu mukuitsatira bwanji nkhani iyi? Ifeyo boma la Professor Peter Mutharika tidali kukhulupirira ndiye kuti anthu asataye chikhulupiriro akuyenera kuti amenewa afufuze bwinobwino ngati ndi milandu lamulo ligwire ntchito. Okay. Zikomo. Tathokoza bypass. Zikomo. Muna ku bypass yathu nthawi ndi yasa 2 minutes kuti tisanzike pamachitika zambiri wakudzipano ndisakhale ngati ndilipo ndekha titenge 2 minutes imene anthu awiri atatu masula bwanji. Masula bwanji pa line up.
yathakaleni nthawi ndiye tilole na masula bwanji tasomeka ino bwana taswera lanu dzina umene mwatiimbira ina gondwe kuno kwa agenda agondwe tachitaniko ni maganizo anu muitsetera bwanji nkhani achithyola afikatu pamenepo kuti ayi Mutharika achitepo kanthu muzilandira bwanji uchitapo kanthu akhoza uchita koma nkhaniyo ndiona kuti tikayiyang'anisisa nkhaniyo anthu okubawo ndoti ndi aboma lakale muganiza choncho foja achifani nkhani yitu anayiyambisa ndi aboma lakale siyaso panowa ndithudi chabwino ayi ife tithokoze kumva maganizo anu nde anthu amene wawo akalewa ndi amene akuyenera kuti azengedwe milandu komanso milandu iyo tiziyiona kumapeto ete chifukwa tu milandu ikumangoti ikapita kumakhotiku zigamulo zake mitu yake kumakhotiku sizikuoneka bwinobwino komano ngati tifuna kuthesa ziphuphu ngati zimene zizi zomabera Malawi zofunika milandu ija ikapita kumakhotiku anthu aja izionesesa iso ifeyo ngati anthu azika za dziko lino kuti anthu aja ndithu amangidwa chilango alandira komano chimene chikuchitika ndichoti anthu makamaka amene akuoneka kuti ndi andalamawa akapita kumene kuja tingomva 2 days anamangidwa belo basi zikatero zathera pati ndekuti mpaka asobwira 2030 basi kenakonso ulendo wina chimozimozi ndezimene zikumapangisa Malawi ambiri kugwa ulesi kuti kodi koma tizakhala Malawi muno ndi mtsogoleri oti akamanga ziganizo zizikhaladi ziganizo zolimba kuchipoti zikumaoneka ngati pena zachibwana ndi Malawi pena akungoona ngati mwina basi anthu ake amene akuti sogolera ndi amozimozi ndithudi agondwe tikuthokozeni kumva maganizo anu madzulo ano zikomo mukhale ndi usiku wabwino zikomo awawa timatero kuti tatolawa akhale omaliza faja nthawi yathu masula bwanji halo bwana masula bwanji ndaswera inu maswera bwanji ndaswera dzina lanu imweyo kumene mwatiimbira halo ndikumvetsera timve maganizo anu anthu amene watu kufunika kuti angizwe anthu kakulenda kumangidwa koma kuti anthu amene waitideka mbali zinthu zikafufuzidwa chidziwike kuti wolakwa ndani kodi ndi boma kale kapena ndi boma la tsopano ngatati zikaolakwa ndazidwe kundende komakana kuti tiwamange afufuze pakesereke kupanga koma kuti anthu achesedwe Moses akachoseda Moses ankena akafufuza moita ichitezeketo ngatali olakwa ndiye amangidwe koma ngatali osalakwa asamangidwe akati vanga zane tathokoza bambo anga ino ndomaliza program ino zikomo well kuiona nthawi yatha 80% maswawo ali kwa Mutharika akutero kuti chikufunika pamenepa ndekuti iwo amene atchulidwa pa nkhani imeneyi ayikidwe pambali asakhalenso mu ofesi kodi pamenepa zitha bwanji ena akutero kuti ali ndi chikhulupiriro mwa Mutharika ndipo akuyang'anira mwachidwi kuti kodi nkhani zimenezi tsogolo lake liyenda bwanji koma kuona ndithu ena amati ayi ofunika kungomanga anthuwo omalizawa ndi anthu ena kuti tiyeni tilole kuti akhale pambali kenako ngati apezeke olakwa pamene tingamakambe nkhani zomangidwa izizi zimene tazipeza mpulogalamu inoyo ya Chidzulo pakamwa pa Malawi osati Luntha television tikuthokozeni timakhala limodzi Mulungu akalola lachinayi 6:30 tibwera pano mawa sitibwera koma lachinayi tagwira ntchito ndi mzanga Kalista Kamwendo
amene akadali pa makina kuti ayi nthawi ina yache 7:30 kangokwana pabwere msungwana atipatse nkhani zimene zilipo kwa tsiku la lero kuti kodi dziko lonse likuyenda bwanji. Koma zimene timakambirana pano a Chithyola Banda, a Symplex Chityola Banda ndi leader of opposition dzuloli anatero mnyumba ya malamulo kuti mmene zililimu Mutharika aonesetse kuti achotsa kapena kuyimitsa pa ntchito iwo amene akumveka nkhanizi. Ndife tidatolamo nkhani ya kuti dzina limene lidamvekamo ndi la nduna ya zachuma komanso attorney general Frank Mbeta ndi amene timakambirana madzulo ano kuti amenewa ndi amene akuyenera president akhale pansi kuti kodi should I maintain them kuti apitirire kugwira ntchito kapena ndimvere a Chithyola Banda. Ndipo timafuna tiziwe kuti kodi anthu ambiri mdziko muno akuganiza bwanji. Gawo lambiri tapeza kuti a Chithyola Banda ali ndi majority. Ine ndine Moses Makawa, bwanji mpitirire kuonera Luntha television kufikira tsiku lina. Mwakoma nonse, have a blessed